L'air salin portait leur rire. Élise, avec ses yeux couleur de mer après la tempête, rencontra le regard de Bastien. Les siens étaient profonds et sombres, comme les abysses. Ils étaient jeunes, leur amour s'épanouissant aussi sauvage et indompté que la mer elle-même. Bastien, marin de profession, se sentait vivre pleinement sur l'eau. Élise, écrivain, trouvait le réconfort dans le rythme des vagues, ses mots faisant écho à leur flux et reflux. Leur ville côtière était petite, chacun connaissant les secrets de l'autre. Mais leur amour, caché à la vue de tous, était un secret qu'ils gardaient farouchement. Ils partageaient des moments volés, des murmures sous le ciel étoilé et des promesses gravées dans le sable, effacées par la marée mais à jamais imprimées dans leur cœur. Ils étaient deux moitiés d'un tout, destinés, semblait-il, à être ensemble. Pourtant, leur bonheur était fragile, tel un navire voguant vers une tempête qui se prépare. Ils ne voyaient pas les nuages sombres s'amonceler à l'horizon, menaçant de les séparer, car le destin, semblait-il, avait d'autres projets, des projets qui allaient mettre à l'épreuve leur amour même et les laisser briser. La ville s'accrochait à la côte comme une bernacle à un navire. La mer était sa raison d'être, sa source de subsistance et de chagrin. L'air salin était saturé de l'odeur de la saumure et des cris des mouettes. Les rues pavées, polies par le temps et les intempéries, résonnaient des pas des générations passées. Et toujours il y avait la brume, roulant de la mer, enveloppant la ville d'une étreinte éthérée. La brume était un voile, cachant des secrets et murmurant des histoires d'amour et de perte. Elle s'accrochait aux anciens bâtiments de pierre, s'infiltrait jusque dans les os de la ville. Elle était dans l'air qu'ils respiraient, dans leurs rêves, dans leurs âmes mêmes. La ville et ses habitants étaient inextricablement liés à la mer, leur destin lié comme les fils d'un nœud de marin. La vie ici était simple, régie par les rythmes de la mer. Les journées étaient consacrées à la pêche, à la réparation des filets et au partage d'histoires. Mais sous la surface, un courant de tradition coulait profondément. Les structures sociales étaient rigides, les attentes claires. Et pour Élise et Bastien, ce courant allait s'avérer être leur perte. La famille d'Élise, fière et aisée, avait d'autres projets pour elle. Ils cherchaient à élever leur rang, à assurer leur avenir. Un mariage arrangé était la solution, une alliance stratégique avec une autre famille puissante. Le prétendant choisi était un homme riche et influent, un homme qui pouvait offrir à Élise une vie de confort et de sécurité, mais ce n'était pas un homme qu'elle pourrait jamais aimer. La nouvelle des fiançailles tomba sur Élise comme un glas. Son cœur, autrefois rempli de la joie de l'amour de Bastien, lui parut comme un poids de plomb dans la poitrine. Elle implora ses parents, la voix rauque de désespoir, mais leurs oreilles restèrent sourdes à ses supplications. La tradition, argumentait-il, n'était pas à prendre à la légère. Leur honneur, le nom de leur famille, était en jeu. Bastien, en apprenant la nouvelle, fut consumé par une rage qui reflétait la mer tumultueuse. Il fit irruption chez Élise, les poings serrés, les yeux flamboyants de défi. Mais il se heurta au mur froid et inflexible de la désapprobation de ses parents. Ils lui rappelèrent sa place, un simple marin issu d'une famille modeste. Ils n'étaient pas à la hauteur d'Élise, déclarèrent-ils, leurs paroles comme du venin. Piégée, Élise trouva refuge dans ses mots. Sa plume grattait furieusement le parchemin, chaque mot étant une larme s'échappant de son âme. L'écriture devint son sanctuaire, un lieu où elle pouvait déverser son angoisse, son amour pour Bastien et son désespoir face à leur situation. Elle écrivait sur la mer, sur son immensité et sa fureur, reflet de la tempête qui faisait rage en elle. Sa prose autrefois romantique, emplie de la légèreté de leur amour, prit une tournure plus sombre, plus mélancolique. La mer, autrefois symbole de leur joie partagée, devint alors une métaphore de leur séparation, une vaste étendue qui les tenait éloignés. La brume, autrefois voile de mystère,
représentaient désormais l'incertitude de leur avenir. Chaque soir, elle s'asseyait près de sa fenêtre, contemplant la mer agitée, sa plume comme seule compagne. Elle écrivait jusqu'à ce que ses doigts lui fassent mal, jusqu'à ce que l'encre soit sèche, jusqu'à ce que ses larmes se mêlent aux mots sur la page. Son écriture devint sa bouée de sauvetage, un moyen de conserver sa raison, de garder son amour pour Bastien, vivant face à un désespoir accablant. Si vous avez aimé cette histoire, n'oubliez pas de liker et de vous abonner pour plus de contenu.